Василий Назарович Егоров Тумарча ааспыт сылга 15 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылыгар саха народнай суруйааччытын үрдүк аатын сүгэн турар. Биир дойдулаахтара суруйааччы айымньытынан аудио кинигэ оҥорон таһаардылар сиһилии кэлэр материалга. Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгин библиотекатын эдэр үлэһитэ Таисия Григорьева биир дойдулааҕын саха народнай суруйааччыта Василий Назарович Егоров Тумарча Өбүгэ тыына диэн икки чаастаах кинигэтин бастакы чааһын Одьулууннар диэн кинигэтин аудио кинигэ оҥорон таҥан таһаарда. Өлөөнө Хорон чүөмпэтин кытылынааҕы отучча бугул кэлэр мунньуутун түөртүүр ынах саҕана бүтэрэн, эрдэлээбит киһи быһыытынан тиэтэйэ-саарайа дьиэлээн иһэр. Телефоммар записка уһуллубут. Онуоттан чуумпу сиргэттэн буолуохтаах буоллаҕа дии. Аудио диэн онуоттан бэйэбит киэһэттэн киэһэ кэлэммит манна устубуппут. Икки нэдиэлэ курдук устубуппут. Ол кэнниттэн таҥан оҥоруу, компьютерга киллэрии, хаартыскалары булааһын игин барбыта. Онтон музыка, музыкатын таламмын бэйэм компьютерга ноутбукка оҥороммун ити тугунан интернетинэн телефон ситиминэн ыытаталаатым. Бастакы холонуум буолар. Ону оттон инникитин сайыннарыахпыт диэммит эмиэ баҕа санаалаахпыт. Бу библиотекаҕа өр сылларга үлэлээбит Саха Республикатын культуратын туйгуна Анна Аржакова сүбэтинэн-аматынан, ону тэҥэ истээччигэ тиийимтиэ гына уус-ураннык ааҕан аудио кинигэ тахсыытыгар улаханнык көмөлөспүт. Бу кинигэ оттон Василий Назарович холгуостаахтар күннэтэ бүппэт сыралаах үлэлэрин, оҕо сааһыттан саҕалаан кини сиэтэн, бэйэтэ аан бастаан оскуола тыллаабыт түгэниттэн, бастаан бастакы куһу өлөрбүт кэмиттэн саҕалаан оннук сиэттэрэн бу сэһэнин саҕалыыр. Нэһилиэкпит сирэ-уота, алаастара, үрэхтэрин аата хайдах баарынан бэйэлэрэ киирбиттэрэ сүрдээх үчүгэй, бэйэлэрин ааттарынан киирбитэ. Библиотека эдэр айымньылаах үлэһитэ бу курдук саҥа сүүрээни киллэрэн өссө да араас проектарга кыттар санаата үгүс. Маны тэҥэ нэһилиэнньэни кытта үлэни эмиэ көдьүүстээхтик ыытан, дьон-сэргэ тымныы күннэргэ сылаас дьиэҕэ уус-уран айымньылары ааҕар, истэр кыахтарын тэрийэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Одьулуун.